and bado totikarita se constituency ya Kitutu Masaba anere mono korwase ward ya Gesima asumo yagwa matanga bwo komwe ya David Osebe nigo magavana bwe county ya Kisumu ske Paul Simba aratekera na asumo yogoyo asubiganya rali bagali abene kigima gukwana bwo kurotota obu yabo go chama bwo mugusi anere mono chinka kigaba gusibagenda kwaliganiya bo sibo cholo banene bu mwaka 2027 na chinka kwigo muri Kitutu chinse Mecho Fred Agari aikerana na gutwaliganira roboti rokobwatya Mugavana bwe county ya Kisii Muske Paulo Simbarati nigo litkulia lerabo mugeni obene ase kenyoro kya Nyamochori Rioga ewodi ya Gesima bo Kitutu Masabe county ya Nyamira asomo yegabo matanga yoko mwenyu mugaka David Osebe Nyarunda oyo gotebekana ko musani oye omonene boigo gotebekana kumubekereko bichinga kiare ko buli kirugo cy'ubugavana nigo boige gukwanekanga mugako yiga atararara niga muganiria mugavana Paulo Simbarati amaya boigo aligetie kogenda guchikomobekera ego biende yokubolia ekirogo kyobo president asensi ya Kenya. Pole sinichosio mwako sel. Ambaye your excellency as a family you've done as well. Kurumu wako yekera lenge moyo. Wakekera siri want to welcome you and thank you so much. Mwanya marumu gabo ni amira uje seita. Ngone yaro chirega. Ugucha kwaye mugavana Simbarati ase kinyorune kiga Kenya Mochori gekorekana ko bali ninkoime nigo kyabege konekenene asa bange bamuchengera kigama nakomoko base sikenene guika ase kirugo kyaye ngwantumete ngachaka marora tutarambere nyektari ante betie nandi nabo tumerete video ego bya tigari tuko kubikira neyo chikobore president igo gore kitamu chia wibere your excellency sisi watu wa Nyamira vile tulisema tutasimama na wewe ukue msemaji wa jamii ya Ombo Gusii, tutaendelea kusimama na wewe utakuwa rais wa kwanza kutoka jamii yetu ya Ombo Gusii. Wasimama na kiama ngawami. Mungu taka naende president to ego sector wa. Bia mono uchena badende mongo ba MCA mugate bano mukende nganyi bona ajiro bolaba. Jono ruha baranko boli kerukyo ba MCA kyabere kusimama waki. Jono tigata no mugaba ngora anyakwa ngora tunga kyabo tacha na inje nko lege de Kenya mire miaka 5 na ujiko president na jira yotoka nkole tamyane akabe. Ase ensemo yaye Muske Paulo Simbarati nigamubuliriye omugusi go chichamo eliyo gotwale kerengererie kemo naliyo aranyale guikirania ekerenge kenene namuigo asugu kindegesa kukyo mugusi ase chinga kichirabosyo abantu baminto banyamira ntebega intuna abagusi tigato bwatirane torrego sento iregesa kugito moto gendo kyo moelio esenge njembura chinga kijeka kabo bantabaya kabo muntu muyana bokonyora koko arikanwa na malaika bo esenge njembura tigantigirega umbatenge Nyasaye abe nainwe Inkolipotere tembe kurwase ekenyoro kya Nyamochori Rioga ewodi ya Gesima bo Kitutu Masabe county ya Nyamira inche Fred Agari.